qai loloma. Sa qai oti vakabibi. Hello, boy. Ia, sa rau mata ni qori na saqa. Mosi qai rau sara ga mai qo na mataka lailai wale sara ga qo, qo rau na qori. Na kena vosa qori. Vinaka, o yau Laisa, na marama ni Taveuni, au vakawati sara i Vunavesi, soqosoqo lotu Vunavesi. Keitou a gole tu ga mai qo i Yanuca, keitou mai vakatawase i Yanuca. Kei na neitou lewe ni soqosoqo lotu. Keitou mai pikiniki tiko qo i Yanuca. Keitou na tavutu lailai ga sa mai caka tiko. Rau na golegole lesu tale ni mataka. Go to the bus. Shut up. Go to the side. Sorry. Kalevu. Qo sara ga na kena kuro lelevu sa tu qori. Sa qai oti vakadua. Dua na kena bilo. Sosoko. Pio. Lolo. Me suka kina, me suka. Okay, dou talo kina mata na tavu. Tavu, tavu, tavu. Sa dina. Sumi ka qo. Yep. This is raw fish, raw fish. Not cooked. Fish, buddy, fresh fish, son. Nice.